Лӏэныгъ. Аджалым зэман хэхыгъэ иӏэп. Аджалым сыкъакӏо ыӏорэп. Аджалым пхъонтэ кӏоцӏми укъыщигъотын. Аджалым улъымыхъу, ежь укъыгъотын. Аджалыр гужъуакӏэм дэс. Аджалыр гузажъорэп ыкӏи гужъорэп. Аджал зимыӏэ щыӏэп. Аджалыр куожьынчъ. Гъашӏэм икӏахьыгъэ зыми ышӏэрэп. Гъашӏэр ӏахь мыгощ. Гъашӏэ зиӏэм лӏэныгъи иӏ. Джагъом илӏакӏи кӏасэм илӏакӏи зэфэд. Дунэежъым езэщыгъэу зи ехыжьыгъэп. Дунаир зы цӏыфым фыхахыгъэп. Дунаир зыми зыдихьыжьыгъэп. Зилӏэгъу къэсырэм имышэн къештэ. Кушъэ зыфашӏыгъэу бэн зыфамытӏыжьын щыӏэп. Къызалъфыщтыр зэримышӏэрэм фэдэу зэрэлӏэщтри зыми ышӏэрэп. Къошыныжъыри зэ мэкъутэжьы. Лӏагъэм гукъанэ фашӏыжьырэп. Лӏэныгъэм дэгъумрэ дэимрэ зэхидзырэп. Лӏэныгъэр жъыгъэ-кӏагъэп. Лӏэныгъэр къэсыгъэми, псэ цӏыкӏур ӏэшӏу. Лӏэныгъэр ӏахь мыгощ. Лӏэрэм зыгъэлӏэн ешхы. Лӏэрэр псаум пашӏэрэп. Тыгъэр зытемыпсэрэр щыӏэжьэп. Узгъэлӏэрэ пстэури емын. Хьадэгъур тӏэсхъаш. Хьадэгъур шъэрэ зырэ мэхъу. Чъыгыжъыр щытэу чъыгыкӏэр ебэчъы. Чӏы шӏуцӏэм чӏэмыхьажьын щыӏэп. Якъэхъукӏэ пстэуми зэфэдэ, ялӏэжьыкӏэ зэфэшъхьаф нахь.